O bell ac agos mae timau wedi tyrru am ail Llansawel ar gyfer pencampwriaeth meistri'r byd. 4 diwrnod o gystadlu brwd rhwng timau i chwaraewyr dros 40 hyd at 70 oed yn ddynion a menywod. Mae'r rheolau yn syml, dim rhedeg, dim penio'r bêl, dim cyffwrdd. Un sydd wedi cael boddhad mawr o chwarae yw John Llywelyn Pritchard o Sir Fôn. Nes i ddechrau'n 2015 a fes i fel Cymru 98 o gapia, curo cwpan y byd yn 2019 yn Leighton Orient, trafeilio'r Eidal yr unig dîm i guro'r Eidal yn Pisa, a wedi fod yn Ffrainc, yn Siwrig, FIFA headquarters, a mae'r gêm di datblygu dynion a merchaid ac rhan camaraderie a nabod fe. Weithiau fydda i'n meddwl bod yr gêm yn bonus i ni, yr oed yda ni. A wedyn y ffrindiau dwi wedi wneud sydd, fydd y pres yn prynu hynny da. Mae Pêl-droed cerdded yn caniatáu pobl i gadw'n heini wrth fynd yn hŷn. Mae'n fersiwn llai heriol na'r gêm arferol, a ni'n sy'n tyfu mewn poblogrwydd nid yn unig yma yng Nghymru, ond mewn gwledydd ar draws y byd. Wedi chwarae am gyfnod, mae Owain Hughes bellach yn rheoli'r tîm dros 100 ac wedi gweld ailygau di hun y boddhad mae pobl yn ei gael o chwarae. Yn dechrau, maen nhw gyd yn dweud, Pêl-droed cerdded? Ond maen nhw'n dod ato ni, maen nhw'n cael treial, a maen nhw'n meddwl, waw, o'n i'n methu cerdded am wsnos ar ôl hynna. Chi'n gweld bod mwy o dimau nawr, mwy o wledydd, bosib yn chwarae'r gêm hefyd? Oes, dwi'n darganfod bod na fwy a fwy o dima. Da ni'n chwarae De America gêm gyntaf fory, fyddwch chi. Pwsa meddwl, de. So beth ych chi'n mwynhau am chwarae Pêl-droed cerdded? Sgorio gols os gallai. Striker chi? Ie. So'n digwydd yn mynd i'ch dyddi yma. Ie, yr un yw'r nod pa bynnag fersiwn o'r gêm i chi'n ei chwarae.